Ленингоры поселочы культурӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн парк Фӕсивӕды бон ссис стыр спортивон фӕзуаты хуызӕн. Районы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты хайад бацӕттӕ кодта ерыстӕ спорты хицӕн хуызтӕй. Бӕрӕгбон-иу фӕзуатмӕ ӕрбамбырд кодта фӕсивӕды. Уыдон сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой бӕндӕн ивазын, гиритӕ исын, стъолы теннис ӕмӕ армрестлингӕй. Приняли участие команды Ленигорского района, Зеленогорского региона. Мероприятие проводится для пропаганды здорового образа жизни. Стараемся делать такие мероприятия, чтобы был стимул в дальнейшем тренироваться. Хайадисджытӕ уыдысты алы карӕнтӕ чысылӕй стырмӕ. Алчидӕр сӕ ерыс кодта стыр цымыдис ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинадимӕ. Ленингоры районы фӕсивӕды хсӕн парахат у армрестлинг дӕр. Ерысты фӕлгӕтты фӕсивӕды иу хай сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой спорты ацы хуызӕй. 100 килограммы уӕзы категорийы уӕлахиздзау ссис Асаты Давид, дыккаг бынат райста Куыдзиты Артур ӕмӕ бронзӕ майдантӕ лӕвӕрд ӕрцыд Ника Никитинӕн. 70 килограммы уӕзы категорийы фыццаг ссис Гариты Георги, дыккаг бынатыл та ацыд Гӕгойты Елисей. 60 килограммы уӕзы категорийы ныхмӕлӕууӕг нӕ разынд Сулушвили Бекайӕн. Ӕвзист майдан райста Миладзе Тариэль ӕмӕ бронзӕ майдан та Годжыцаты Рамаз. Гиритӕй сынӕй фыццаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд Куыдзеты Артурӕн, дыккаг Гариты Георгийӕн ӕмӕ ӕртыккаг та Асаты Давидӕн. Спортуарзджытӕ ма сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой бӕндӕн ивазынӕй. Уӕлахиздзӕуттӕ систы Асаты Давид, Гариты Георгий, Годжыцаты Рамаз ӕмӕ Сулушвили Бека. Дыккаг бынат та бацахстой Куыдзеты Артур, Гӕгойты Елисей, Ника Никитин ӕмӕ Саба Дурглишвили. Стъолы теннисӕй хъазты лӕппуты ӕмрӕнхъ хайад райстой чызджытӕ дӕр. Фыццаг бынат чызджыты хсӕн бацахста Двалишвили Мариам, дыккаг Бӕззаты Анна ӕмӕ ӕртыккаг та Наниты Виктория. Лӕппутӕ дӕр равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Уӕлахиздзау ссис Куыдзеты Артур, дыккаг бынат райста Солошвили Бека ӕмӕ ӕртыккаг та Меладзе Бека. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, грамотатӕ ӕмӕ кубоктӕй. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.